Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Sadaqallah. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn meusigom donya. Hana keucuali droeneuh teumpat mantong neutinggai, baik tinggai di Aceh, di luwa Aceh, maupun di luwa nanggroe. Kru seumangat, kru seumangat, dan saleuem peumulia keu droeneuh sabe-sabe, hana pri-pri. Uroe nyoe tanggai 10, buleuen 12 nakeuh, bertepatan dengan tanggai peringati Hari Hak Asasi Manusia. Nyoe persoalan hak asasi manusia, teuntée banmandum geutanyoe di Aceh sangat tapahami peue nyang teujadi seulama prang 32 thon atau 29 thon. Nyoe luar biasa teujadi, tapi seuteulah MoU Helsinki, harapan nyoe sirna hana nyang teurangkat meusaboh. Jadi, oleh geutanyoe seubeutôi jih punya hak meulekat pada diri geutanyoe untuk menyampaikan pendapat dan menuntut peue mantong nyang teujadi hal-hal nyang hana keuadilan. Nyan keuh kheun hak asasi. Hak asasi manusia meulekat pada diri geutanyoe sebagai bansa Aceh. Nyoe diatur oleh hukum internasional, hukum nasional, hukum pat mantong diatur. Geutanyoe terlindung terhadap hak untuk menyampaikan pendapat dan menuntut hak-hak udeb geutanyoe di ateueh bumoe nyoe sesuai teumpat taudeb geutanyoe. Nyoe keuh nyang geukheun, mari geutanyoe ikut mengucapkan selamat Hari Hak Asasi Manusia, walaupun geutanyoe di Aceh padub na peristiwa-peristiwa yang sangat memilukan, yang seubeutôi jih pada MoU Helsinki nyoe, nyoe dapat diselesaikan, tapi nyoe hana. Maka sabe-sabe lôn peugah, MoU Helsinki nyoe hana berguna, hana bermakna untuk kepentingan bangsa, kepentingan nasional, kepentingan peue mantong, untuk kepentingan geutanyoe sebagai hak udeb di Aceh nyoe hana, nyang na adalah untuk kepentingan kelompok nyoe sabe ka lôn peugah. Kepentingan-kepentingan ureuëng-ureuëng nyang cok damé uroe nyoe, nyan keuh kepentingan awaknyan nyang na uroe nyoe. Maka di dalam kesempatan nyoe, lôn akan lôn buka persoalan solusi untuk Aceh, peue nyang harus talakukan untuk Aceh. Setelah tadeungoe fenomena na deklarasi-deklarasi di luwa nanggroe, nyang mandum deklarasi nyoe geutanyoe tetap tasambot baik dan taapresiasikan, walaupun dalam keadaan yang sangat sederhana. Yang walaupun geutanyoe kon lagée nyang taharapkan, karena 16 thon ka terjadi kekacauan, hana lé saboh kepastian, seumusti jih lahirlah sidroe pemimpin yang betul-betul bisa menggogok dunia, bisa mengembalikan semangat bangsa Aceh untuk meneruskan perjuangan. Nyoe seuharôh jih. Namun lagée nyan, peue mantong ka awak nyoe lakukan di luwa, taapresiasikan, tapreh peue program-program nyang ureuëng nyoe ingin lakukan. Maka uroe nyoe nyang peureulée tasampaikan, nyang peureulée tabi pendapat-pendapat geutanyoe. Nyoe hak geutanyoe untuk mengeluarkan pendapat terhadap kondisi Aceh yang sangat parah. Berarti na dua boh hai yang mengikat terhadap kondisi Aceh. Yang saboh, kondisi Aceh adalah MoU Helsinki nyang ka hana lé berguna, nyang ka maté, nyang ka tamat. Nyoe saboh kondisi yang sangat memilukan, yang sangat hanjeuet tateurimong bahwa MoU Helsinki nyan telah memporak-porandakan mandum sistem tuntutan negara Aceh. Nyoe ka hana lé. Jadi, MoU Helsinki nyan adalah untuk kembali kepada NKRI seutuh jih, yaitu dengan sebutan otonomi. Otonomi khusus, self government, peue mantong nan, tapi mandum sistem negara Indonesia berjalan di Aceh, Lagée awai sigohlom tamuprang, watée tamuprang, hana beda. Jadi nyoe adalah saboh keugagalan, nyoe saboh peusoalan rayeuk bagi bansa Aceh uroe nyoe. Nyang korban bansa teuh luar biasa, nyang tadapatkan hanya peue? Partai. GAM dirubah jeuet keu KPA. Deungon wali nagara jeuet keu wali nanggroe. Deungon tingkat presiden jeuet keu gubernur. Nyoe adalah sambong jaroe daripada Indonesia nyang teujeuet. Nyoe keuh dalam MoU Helsinki. Nyoe alhamdulillah ka teupaham mandum aneuk bansa. Seulama taseru-serukan, seulama tasampaikan, mandum nyoe ka teupaham bahwa peusoalan MoU Helsinki nyoe hana jeuet lé tapakai bacut. Nyoe sampai keuturonan, turonan jih hana jeuet tapakai. Karena nyoe ka disampaikan oleh ureuëng nyang na nyang teken MoU Helsinki teusendiri, baik nyan Nur Juli nyang ka lheueh sampaikan bahwa MoU ka maté. Walaupun geutanyoe ka tateupeue dari awai, tapi teulat geusampaikan. Tapi ka geusampaikan. Nyan sebagai arti jih geutanyoe ka jeuet tapeudomani bak 2021 nyoe hana peue lé tapreh masalah MoU Helsinki. Nyang keudua, meunan cit nyang teujadi bak 4 Desember na deklarasi ateueh nama Teungku Musa Natiro nyang geudampingi oleh Teungku Bakhtiar Abdullah dan rakan-rakan. Nyang meunan cit Teungku Bakhtiar Abdullah salah sidroe ureuëng nyang beutanggung jaweueb dalam MoU Helsinki. Berarti ternyata gobnyan ka geuteubiet, walaupun gohlom tadeungoe pernyataan-pernyataan sikap tentang MoU Helsinki. Mungkin ka geusampaikan, lôn hana lôn teupeue. Tapi nyan bermakna, nyan simbol MoU Helsinki nyan ka hana lé. Berarti mandum nyang na teulibat di dalam MoU Helsinki, nyang teken MoU Helsinki nyoe, nyoe berarti ka geuteubiet dari konsep MoU Helsinki. Baik nyan Nur Juli, baik nyan Bakhtiar Abdullah, baik nyan almarhum Teungku Nurdin nyang cit ka hana berarti lé. Lé nyan Doktor Jenny berarti ka geucok saboh bungkôh nyan jeuet keu gubernur. Nyan berarti ureuëng nyoe ka lheueh geucok ka lheueh, ka lheueh keuseunangan keudroe ka lheueh, keuseunangan keuluwarga ka lheueh. Berarti hana lé teulibat di dalam penyelesaian MoU Helsinki, kiban nasib MoU Helsinki nyoe memang ka hana lé dibahas. Nyan keuh nyang taseubut ka maté dan hana jeuet tagunakan lé. Berarti kru seumangat, saleuem apresiasi keu Teungku Bakhtiar Abdullah uroe nyoe ka bergabung deungon deklarasi Teungku Musa Natiro. Nah, alhamdulillah, berarti tinggai tapreh program. Bék sampai lheueh deklarasi ka lheueh, peue program keureuja hana tateupeue. Nyoe bék sampai meulalé-lalé, bék sampai by the time, sampai hana sapeue-sapeue program, seungkang aneuk bansa nyoe ka grah dipreh saboh komando nyang bisa dikomandoi oleh lagée nyang ka-ka. Nah, maka di dalam hal nyoe soe mantong nyang mengangkat kembali perjuangan Aceh Merdeka harus beuna dua kekuatan. Karena wali geutinggai, Teungku Hasan di Tiro geutinggai di bumoe nyoe adalah di tanoh ié geutanyoe nyoe adalah dua boh peukara. Nyang saboh adalah sistem negara di pengasingan, berarti na jajaran kabinet sampai jajaran Menhan dan jajaran na pasukan, na panglima, na senjata. Nyan nyang wali tinggalkan. Nyang keudua, peue nyang wali tinggalkan na kheueh lembaga internasional, yaitu ASLF. Dua boh lembaga nyoe nyang wali tinggai. Namun setelah icok perdamaian, berarti lembaga sistem kenegaraan Aceh di pengasingan nyoe ka dipeuhanco, ka ditanom lam uruek oleh si Malik Mahmud CS atau gerombolan seperti Malik Mahmud CS. Nyoe ka dibubarkan TNA, ka dibubarkan kabinet-kabinet, ka dibubarkan negara, ka dibubarkan TNA-TNA, ka dikoh beudé-beudé GAM. Nyoe makna jih, di bawah Muzakirman dan Malik Mahmud nyoe adalah saboh pengkhianatan nyang paleng rayeuk. Karena nyoe hana persetujuan dari wali untuk dibubarkan sistem kenegaraan. Alhamdulillah, ASF mantong istiqamah, mantong menjalankan lagée amanah wali, nyang berjalan dalam ideologi Aceh Merdeka, nyang hana tamong dalam otonomi, nyang hana tamong dalam perdamaian, berarti ASF lah nyang mantong berdiri tegak. Tapi meunyoe dinoe, nyang laén-laén nyoe mantong geubuka deklarasi. Meunyoe nyang saleuem Teungku Musa Natiro nyang geusampaikan dalam pidato, yaitu Majelis GAM Pusat. Artinya gohlom geubentuk sistem kenegaraan. Nyoe tapreh nanti keterangan-keterangan berikut jih. Peue alasan gohlom geubentuk sistem kenegaraan? Berarti uroe nyoe, soe mantong nyang bentuk kenegaraan Aceh berdasarkan konstitusi Aceh Merdeka harus bersamaan dengan ASRF. Nyoe soe mantong. Nyoe soe mantong harus bersamaan dengan HSS. Pertanyaan jih, peu kheueh Teungku Musanna Tiro geubawa ateueh nama deklarasi Majelis GAM Pusat di Swedia, peu kheueh kana koordinasi, peu kheueh kana sinergi dengan HSS? Nyoe lôn han ék lôn jaweueb dan nyoe peureulée tatanyong bersama-sama. Namun apapun nyang gobnyan lakukan, nyoe saboh keumajuan. Bahwa geutanyoe seuteulah MoU gagal, berarti ka meusambong keumbali peujuangan seunambong pada wali walaupun gohlom leungkap. Meunan cit fenomena nyang takalon nyan na kheueh Yusra Habib leubeh awai geudeklarasikan. Kemudian saban, peurtanyaan nyang saban, peu kheueh Yusra Habib nyoe ka lheueh geukonsultasi, koordinasi, konfirmasi deungon geubeuntuk deklarasi, geusampaikan droe sibagai kabinet PM dan jajarannya, peu kheueh ka meusambong deungon ASLF? Nyoe pun peurtanyaan geutanyoe bersama-sama. Namun apapun nyang ureuëng nyoe lakukan, teutap geutanyoe taapresiasi dan tapike nyang positif. Apapun, nyoe adalah hak meuleukat ateueh aneuk bansa, punya hak melanjutkan perjuangan, dan oleh geutanyoe, ketika nyoe memang beutôi-beutôi lagée konsep wali, lagée konsep seunambong daripada peujuangan wali, kemudian geutanyoe jeuet taikot, silakan. Nyoe hak geutanyoe bersama-sama. Lôn punya hak, droeneuh punya hak. Karena geutanyoe nyoe kon peumimpin nyang punya kapasitas untuk melanjutkan perjuangan seunambong wali berdasarkan sistem negara dan bersama sistem ASLF. Karena ASF nyoe adalah milék bansa Aceh. Nyoe adalah meulekat milék negara Aceh. Nyoe kemudian ketika peue mantong nyang dilakukan di luwa nanggroe harus berdasarkan koordinasi dengan ASF. Nyan baru sinergi, nyan baru insya Allah akan panjang lom perjuangan. Meuhan patah lé bak jalan. Berkembang lé siat, patah lé bak jalan. Karena hana sép syarat. Karena konsep wali meuulang-ulang lôn peugah, nyan kheueh berdasarkan pemerintahan di pengasingan, negara di pengasingan bersama kabinet sampai na panglima nyang ka lheueh lôn peugah nyoe. Dan para menteri-menteri nyang geususun lé. Tapi uroe nyoe, peu kheueh awak nyoe ka ibeuntuk, nyoe kon kapasitas lôn untuk menjawab nyan. Berarti geutanyoe jeuet tajaweueb dan talakée pertanyaan, jawaban nyoe bak ureuëng nyang bersangkutan. Maka jih dasar nyoe, lôn peugét siaran langsung. Nyoe program Syeki GAM Independen. Nyoe kheueh ruang nyang jeuet lôn cok agar lôn jeuet lôn sampaikan pendapat-pendapat nyang punya hak berdemokrasi, karena lôn tinggai di huköm Indonesia. Teuntée lôn harus menjaga hal-hal nyang sampai melanggar huköm daripada Indonesia. Tapi lôn punya hak untuk menyampaikan pendapat peue mantong, karena geutanyoe adalah anggota GAM nyang mantong teuglong timang lagée teupula. Hana lom diplueng, tetapi karena deungon na MoU Helsinki nyoe, maka geutanyoe nyoe mantong bimbang ho ta-arah, kiban ta-arah, karena geutanyoe sebagai rakyat, sebagai bansa. Nyoe harus pahami. Bék mandum persoalan neutanyong lé bak lôn, neupeudaleh lé lôn, neupeusalah lé lôn, dan seterusnya. Nyoe geutanyoe adalah saban teuh mandum. Nyoe kru seumangat keu droe mandum, nyoe harus lôn jelaskan. Karena 16 thon gohlom na sistem negara, maka ruang kosong-kosong nyoe tacok oleh tanyoe aneuk bansa. Tasampaikan peue nyang jeuet tasampaikan. Maka oleh sebab nyan, ketika ureuëng-ureuëng droe neujalankan, neulanjutkan perjuangan Aceh Merdeka nyoe, maka harus berdasarkan konsep nyang ka lagée geubeuntuk oleh wali. Almarhum Teungku Hasan di Tiro bersama rakan-rakan dan bersama panglima nyang gagah, Teungku Abdullah Syafi'i. Tapi ketika MoU Helsinki, nyan Muzakir Manaf meugantoe pada almarhum Teungku Abdullah Syafi'i, nyoe han jeuet lé takheun nyan sebagai panglima GAM. Tapi nyoe ka jeuet panglima seunambong daripada otonomi, atau nyan ka han jeuet lé takheun meunyangkot deungon GAM, tapi nyan adalah salah sidroe panglima nyang ka tamong di dalam sistem otonomi, berarti hana lé tuntut merdeka, nyan jelas-jelas uroe nyoe ka jak mita jabatan, peudong partai, gantoe GAM deungon KPA nyang gobnyan cit sebagai ketua partai gobnyan cit, ketua pramuka gobnyan cit, dan mantan wakil gubernur gobnyan cit. Jadi nyoe keuban kondisi Aceh uroe nyoe. Soe nyang lanjutkan perjuangan uroe nyoe? Gohlom setelah taeu 16 thon. Tapi alhamdulillah, 2021 nyoe ka mulai leumah, ka mulai tampil, ka mulai muncul. Walaupun lagée lôn peugah sabe-sabe dalam setiap grup, nyoe bék lagée ureuëng jieb kupi pancong, tapi hana teumon, leumoh that bak peugah haba. Nyoe bék meunan. Harôh beuna saboh keuteugasan, harôh na saboh keujelasan. Atawa bék lagée ureuëng pajoh bu bungkôh, hana ie putéh. Nyoe meukabom-kabom watée peugah haba. Pakon nyoe? Peue ka na teumakot? Peue ka na hana meuoh? Peue ka na peue? Meunyoe hana meuoh, hana teumakot, bék jak cok jabatan tertinggi untuk melanjutkan perjuangan. Harôh na saboh keuteugasan. Harôh meugok-gok, harôh jipupa darah bansa. Nyan barô cok leader, cok peumimpin seunampong wali. Wali hana islah, hana meuoh ngon peunjajah. Wali hana islah, hana meuoh ngon peungkhianat. Wali hana islah, hana meuoh ngon musoh. Malah dalam doktrin wali, bék tameurakan ngon musoh wali. Doktrin wali, bék tamusoh ngon rakan wali. Nyoe jeulaih. Nyoe jeulaih, teugas. Nyoe keuh nyang peureulée setiap peumimpin di luwa nanggroe nyoe. Karena kamoe nyoe bansa Aceh nyang tinggai lam nanggroe, mupreh ureuëng-ureuëng droe di lam nanggroe nyang meusambong peujuangan nyoe. Meunyoe hana meusambong, peugah hana meusambong. Ha, maka oleh sebab nyan, dua boh persoalan yang berbeda. Nyang saboh MoU Helsinki, nyang saboh melanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Nyoe keuh aneuk bansa ureuëng nyang gohlom mampu memahami peue keuh MoU Helsinki nyoe tapreh-preh, nyoe hana preh lé. Malah turonan-turonan MoU Helsinki hana tapakée lé. Nyang bajée wali nanggroe nyan hana peureulée pakée lé, hana wali nanggroe di Aceh. Nyang na wali neugara. Nyan wali nanggroe adalah sambong jaroe daripada Indonesia, nyan pembentukan daripada Indonesia, nyan izin daripada Indonesia, nyan hak prerogatif daripada Indonesia. Maka wali nanggroe di Aceh hapuskan, hana peureulée na. Nyoe ingat, bék jak cok péng Indonesia, jak pajoh keudroe, jak peukaya droe, jak lheueh nyan peugöt geudong ubé raya, tapi fungsi sapeue dan? Hana keupeuntengan rakyat, hana keupeuntengan TNA, hana keupeuntengan yatim, hana keupeuntengan janda, hana keupeuntengan nasional Aceh. Aci kalon di dalam istana wali nyan, nyang na bendera, peue kheun Merah putéh, hantom daeue na bendera nyoe. Aci kalon wali Teungku Hasan di Tiro meukrab-krab bendera nyoe bak meja. Nyoe harôh neupahami. Berarti meunyoe MoU ka tamat, berarti wali-wali harôh tapeutamat. Meunyoe MoU ka tamat, partai-partai lokal harôh tapeutamat. Meunyoe MoU ka tamat, nyan GAM-GAM nyan nyang ka tamong dalam Pemerintah Indonesia harôh peutrang droe. Maka Panglima GAM Muzakir Manaf wajéb gantoe uroe nyoe. Nyoe peureulée tabicarakan seucara teugas. Nyoe hanjeuet meuwayang-wayang urusan nanggroe, urusan bansa. Hanjeuet nyang meulalai-lalai urusan bansa. Nyoe peureulée neupahami syedara-syedara lôn mandum. Maka dua hal nyang berbeda. Saboh hai, berarti MoU Helsinki ka tamat. Meusoh. Hana lé. Berarti deungon turonan-turonan hana peucaya lé. Wali nanggroe nyan hana peucaya lé. Nyan lembaga lé kon lembaga negara. Nyan saban lembaga di bawah partai politik. Nyan beuneupahami. Jadi bék jak peungeuet tanyoe, jak cok péng keunoe Jakarta, jak peukaya droe. Nyoe harôh tayue audit harta nyang ka lheueh cok nyan pada lembaga wali nyan. Lheueh nyan tasita harta-harta awaknyan nyang ka lheueh cok di tumpuk-tumpuk harta nyan. Maka lôn peugah KPA nyan adalah turunan daripada MoU Helsinki bubar, gantoe keumbali keupada GAM. Meunyoe memang meutuleueng mantong, gantoe bak GAM. Nyoe hak daripada geutanyoe. Meunan cit partai lokal, oke, uroe nyoe hanjeuet tabubarkan nyan hak otonomi. Tapi geutanyoe hanjeuet lé tapiléh partai-partai nyan, apalagi partai PA nyan nyang ka seulalu disampaikan partai bansa Aceh, partai peujuang, partai aneuk syuhada, tapi buet-buet mafia di dalam nyan. Hanjeuet pakai lé nyan. Nyoe harôh teugas. Nyoe seharusnya suara-suara nyoe disampaikan oleh sistem kenegaraan di pengasingan. Kemudian pakon lôn sampaikan? Karena gohlom takalon na penyampaian nyoe. Nyoe mantong na ruang kosong nyang harôh lôn pergunakan ateueh nama GAM independen. Lôn hana khawatir lôn peugah haba. Lôn hana istilah hana meu'oh ngon para pengkhianat dan penjajah. Karena lôn hana lôn keureuja bak penjajah. Karena lôn hana lôn keureuja bak pengkhianat. Hana lôn harab-harab sapeue bak pengkhianat. Nyoe harôh neupahami oleh ulôn droe syedara salon bansa. Nyoe seumaken lôn peuteugas. Bék eunteuk jak deklarasi, jak peuhabéh-peuhabéh watée. Harôh jeulaih konsep, harôh jeulaih program, program keureuja. Harôh na maklumat. Harôh na peurintah. Bék asai ka jak sampai-sampaikan peundapat inan. Nyoe ingat. Maka saat nyoe, meunyoe gohlom na pemimpin yang bisa menyatakan bahwa MoU Helsinki nyoe turunan-turunannya harus bubar. Baik nyang wali nanggroe, geudong nyan segel, hana tamong lé si Malik Mahmud nyan inan. Kon atra ureuëng syiek jih nyan. Nyoe atra bansa Aceh, biba teuh nama bansa Aceh. Maka segel. Nyoe kheueh nyang lôn watée lôn pakat tanggai 26 buleuen 3 uroe nyan. Nyoe kheueh nyang harôh lôn sampaikan seubeutôi jih. Keupeue MoU Helsinki nyan hanya jak peungeuet-peungeuet bansa? Hanya jak meuseunang-seunang awaknyan inan? Hanya jak peukaya-peukaya droe lewat partai politik, lewat gubernur? Nyoe nyang peureulée tapahami bansa lôn bansigom Aceh, bansigom donya. Nyoe han jeuet lé hana islah, hana moh. Nyoe harôh peureulée u mandum tanyoe tapahami. Maka dua boh peukara bunoe harôh tacok tindakan. Nyoe harôh disampaikan oleh peumimpin rayeuk di luwa nanggroe nyang seunambong daripada peujuangan Wali. Tapi sigohlom disampaikan oleh ureuëng nyan, GAM independen menyampaikan ateueh nama bansa Aceh, ateueh nama TNA GAM TNA Inong, ateueh nama kabinet-kabinet nyang ka dibubarkan, ateueh nama ex-ex Libya. Nyoe lôn sampaikan nyoe uroe nyoe. Lôn punya hak untuk menyampaikan nyoe. Maka, geutanyoe peureulée tadeungoe penyampaian dari internasional nyang ka lheueh geupeugah nyoe akan bergerak perjuangan seunambong Wali. Tadeungoe kalon. Bék jak peudong seunambong Wali hana-hana meu'oh peungkhianat. Maka lôn peugah peungkhianat sekalipun keutika ilakée meu'ah, geutanyoe tapeumeu'ah. Tapi awaknyan ka mangat, ka seunang keudroe inan, hana peureulée lé lakée meu'ah, ka jak mita aman keudroe inan lam geudong-geudong nyan. Nyoe TNA kiban nasib TNA GAM TNA Inong. Kiban aneuëk yatim dan janda, kiban masyarakat uroe nyoe hana lapangan keureuja. Awaknyan dimeuseunang-seunang laju. Tajak preh-preh lom awaknyan. Nyoe neuingat syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan di dalam watée nyoe. Nyoe bék lé geutanyoe di antara geutanyoe meupake-meupake, bék di antara lé geutanyoe saléng peuphét-meupeuphét, tapi geutanyoe jeuet tadiskusi saléng meubri masukan. Kareuna lôn kon peumimpin neugara Aceh. Nyoe neuingat, lôn kon kabinet neugara Aceh. Nyoe neuingat, lôn kon ureuëng partai, lôn kon ureuëng MoU Helsinki, lôn adalah bahagian daripada droe bansa Aceh. Lôn pakai ruang kosong untuk lôn gunakan untuk lôn sampaikan persoalan Aceh secara cerah, meunan cerah, meunan peukah. Hanjeuet som-som, nyoe hak daripada bansa Aceh, nyoe hak daripada geutanyoe sebagai manusia untuk menyampaikan hal-hal lagée nyan. Kru seumangat keupada droe mandum. Maka, keutika Panglima GAM harôh tagantoe, lôn ka lheueh lôn komunikasi, baik wilayah timu, wilayah barat, wilayah teungoh, dan deungon anggota-anggota kombatan GAM, istilah awak nyoe peugah, anggota GAM di lapangan. Maka GAM nyoe harôh beuna panglima keumando lagée sot. Maka Muzakir Manaf nyoe harôh tagantoe panglima. Meunurot peundapat kamoe daripada GAM independen, maka Al Mukarram Teungku Ni nyang di Pasé, droeneuh uroe nyoe, le di antara aneuëk bansa ka geubri peundapat baik di dalam maupun di luwa, nyoe harôh neugantoe droeneuh sibagai panglima meugantoe daripada Muzakir Manaf uroe nyoe. Nyoe harôh meunyoe beutôi droeneuh mantong neulanjutkan peujuangan, droeneuh harôh meunyatai sikap, droeneuh harôh siap jeuet keu panglima GAM meugantoe daripada Teungku Abdullah Syafi'i, meugantoe daripada si Muzakir Manaf, droe kheueh sibagai panglima uroe nyoe dan neususon keukuatan GAM lagée sot. Nyoe hak bagi geutanyoe. Karena perdamaian yang dilakukan oleh Malik Mahmud, alhamdulillah, hana dibubarkan GAM. Walaupun kata-kata hana dibubarkan, tapi di bawah Malik Mahmud dibubarkan TNA di Koh Beudé, nyan saban ka dibubarkan. Walaupun ka lagée nyan, geutanyoe punya hak untuk taangkat keumbali GAM bansigom Aceh. Nyan urusan droeneuh Teungku Ni. Walaupun lôn hana komunikasi ngon droeneuh, walaupun lôn hana peue mantong, tapi kamoe meukomunikasi ngon mandum baik di dalam nanggroe, luwa nanggroe, mandum wilayah. Maka keutika droeneuh neupeugah keutua Mualimin dari ex Libya, maka droeneuh uroe nyoe harôh siap untuk meugantoe daripada Muzakir Manaf sibagai panglima. Geutanyoe nyoe kon masalah muprang. Karena nyoe prang ka tahentikan. Tapi uroe nyoe nyang peureulée tasampaikan adalah keududukan Aceh, keupastian Aceh harôh disampaikan secara terbuka, berdialog dengan pasukan GAM, dengan GAM, dengan kabinet GAM, bukan dengan partai. Nyoe uroe nyoe ka taseurahkan partai. Partai sambong jaroe Indonesia. KPA underbow daripada partai. Inoe gubernur sambong jaroe Indonesia. Tayue selesaikan masalah Aceh bak awaknyan, kon dilhap tanyoe tu. Kon keutipée tanyoe tu. Bék tapeugah Indonesia nyang peungeuet tanyoe. Indonesia hana peungeuet. Awaknyan kana negosiasi, kana keuseupahaman geukheun. Ka dilakée partai ijok, ka dilakée jabatan ijok. Peue tapeusalah bak Erick? Droe teuh uroe nyoe nyang salah. Pakon tacok jabatan partai? Pakon tacok jabatan wakil gubernur? Pakon tacok jabatan gubernur lagée Doktor Jenny sebagai peutinggi GAM? Ha? Dan laén-laén. Pakon tajak koh-koh beudé? Pakon tabubarkan? Peue na ibubarkan oleh TNI, polisi? Peue na ibubarkan oleh Jakarta Pusat, Jakarta? Hana. Droe teuh setuju untuk tabubarkan. Peue tapeusalah gob? Tajeuet Muro, nyan Muro nyang sampéng tanyoe nyan. Awak nyang gagah mantong teuntra Gesot, damé-damé. Tapi teuntra Gesot. Akhé jih teuntra bermarwah, bermartabat. Geutanyoe taeu teuntra tanyoe. Hah? Ka lagée mi keueung keudroe. Ka seungab bak sagoe keudroe. Watée tapeugah, hai nyoe kon ka damé. Ka kheueh tajalankan politik damé. Ka kheueh awaknyan peukaya lé partai. Awaknyan peukaya cok gubernur. Maka uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh mandum. Tulak nyan partai-partai nyan. Tulak piléh-piléh gubernur nyan. Dan bupati seterusnya. Nyoe uroe nyoe harôh tacok sikap bersama. Nyoe harôh disampaikan oleh ureuëng luwa nanggroe. Meunyoe geupeugah droe peumimpin rayeuk sinambong daripada wali. Harôh disampaikan nyan. Nan cit kru seumangat keu syedara-syedara lôn lintas timu, lintas barat nyang ka tampil-tampil. Baik nyan wilayah nyoe lôn jamak, wilayah barat na Abu Laôt, kru seumangat keu droeneuh. Meunan cit Rambo Jeunieb nyang ka trang-trang meusampaikan, nyang that neupahami ka, nyang ka neuteupeue masalah, nyoe keuh tujuan lôn. Seulama 2008 lôn peutrang keududukan dan masalah Aceh uroe nyoe. Masalah Aceh adalah ka dalam otonomi. Masalah Aceh adalah peujuangan GAM ka dibubarkan, ka ikoh beudé, ka ibubarkan TNA, ka icok otonomi, ka imeuseunang-seunang deungon otonomi nyan. Nyan kheueh nyang lôn peutrang-peutrang sabe. Alhamdulillah, mandum aneuk bansa ka jeulaih. Alhamdulillah, ka jeulaih. Nyoe tinggai kiban tapeulaku. Seumoga peusoalan nyoe beuna jeulaih keududukan GAM. Kareuna nyoe tanyoe ka serba salah. Talepaskan lagée nyan laju, keumah teuh cit. Hana talepas keumah teuh cit. Kareuna uroe nyoe tanyoe peusenjataan tanyoe ka dikoh-koh. Nyoe beuneupeurahami. Tapi nyoe gara-gara peungkhianat. Maka nyoe lôn peugah bunoe peue dalam judul. Mahkamah Pengadilan Revolusi atau Pengadilan Rakyat atau Mahkamah Revolusi Rakyat. Pengadilan Rakyat harôh tacok keu peungkhianat nyan. Minimal bék piléh-piléh lé gubernur, minimal segel partai politik, minimal segel kantô wali hana beuguna nyan. Hana lé ya bahas-bahas kanun nyan. Kareuna nyoe masalah perdamaian nyoe ka hana lé, ka maté, ka tamat. Teutap geutanyoe tajaga damainya di Aceh. Kon perdamaian alam sigi. Teutap geutanyoe perdamaian nyoe teutap tajaga tanpa na gerakan-gerakan nyang meulanggar huköm. Kareuna di Aceh nyoe adalah huköm Indonesia seupeunôhnya. Sabe lôn peugah. Sabe nyan lôn peugah. Bék meulanggar huköm. Bék neubeugerak-beugerak untuk na potensi meulanggar huköm. Tapi geutanyoe rakyat punya hak meununtut, punya hak geutanyoe untuk meminta pengadilan terhadap pengkhianat-pengkhianat nyan internal geutanyoe. Hanjeuet tatamong langsong keupada gob. Nyoe mantong gohlom ék taseuleusaikan, nyan mantong tajak dukong-dukong, nyan mantong tajak peuré-peuré pruet. Teuntée hanjeuet syedara-syedara lôn, harôh beutahap talakukan nyoe. Maka segel kantô wali bék tamong lé wali nyan. Bék ka lheueh tapeuék beundera 4 Desember baroe ka lheueh. Tapi jeuet lôn apresiasi. Tapi lheueh nyan kiban? Teutap huköm bak Indonesia, teutap awak partai meuseunang-seunang, teutap awak KPA meuseunang-seunang, teutap gubernur meuseunang-seunang. Geutanyoe ka lheueh tapeuék ka lheueh. Huköm bak awaknyan lagée sot. Nyoe kheueh nyang lôn peugah, hanjeuet lôn surukan untuk peuék. Lheueh tapeuék ka lheueh. Tapi meunyoe lôn di rumoh, 24 jeuem hana lôn peutreun-peutreun di rumoh lôn peuék. Ha? Kareuna nyoe hana meulanggar lom seperti beundera nyoe seucara huköm Indonesia, seucara huköm damai. Tapi geutanyoe kon damai untuk beundera nyoe sibagai beundera provinsi. Hanjeuet geutanyoe, nyoe beundera kedaulatan bansa Aceh, nyoe beundera neugara Aceh. Nyoe harôh paham. Jadi meunan syedara-syedara lôn, kru seumangat keu droe mandum, baik Teungku nyang panglima nyang peugah lam audio pih su luar biasa. U mandum geutanyoe nyoe kru seumangat keudroe neuh. Nyang ka lheueh takomunikasi, nyang gohlom takomunikasi, meunan cit Teungku Alwi nyang geupeugah droe geuh sibagai Tarzan Rimba, nyan u mandum ka muphom inoe. Saleuem keu droeneuh mandum. Saleuem, saleuem keu Teungku Tarzan Rimba, saleuem keu Teungku Ni Al-Mukarram. Droeneuh sibagai panglima meugantoe, karena luwa dan dalam diinginkan droeneuh sibagai panglima meugantoe. Teungku Ni, bék ragu-ragu. Aceh nyoe milék geutanyoe, Aceh nyoe adalah punya hak untuk tasusun keumbali lagée sot. Dan keu teungku-teungku laén nyang hana lôn seubut nan, Teungku Maulana, Teungku ini, Teungku, mandum na, mandum nyang ka lheueh komunikasi-komunikasi, mari tameusapat, tameusaboh droe, bék lé saléng ceula, bék lé saléng meujatoh-jatohkan, peuphét, peuphét, peuphét. Meunyoe na masalah-masalah, telepon langsung, tanyong peue nyang jeuet tateumanyong. Jadi beudewasa, beucerdas dan bacut. Nyoe nyang peureulée tabong hubungan, baik di dalam maupun di luwa. Nyoe lôn surukan bak droeneuh nyang ka lheueh neudeklarasi. Yang mulia Teungku Musana Tirok, lakukan peue nyang akan dilakukan, program-program ukeue sampaikan kepada bangsa. Meunyoe kira-kira hana siap, peugah bék siap. Meunyoe peugah siap, lakukan lagée peue nyang ka geupeubuet lé wali. Tinggai rakyat didukong atau hana didukong. Meunan cit, saleuem mulia keu droeneuh Yusra Habib, kamoe teutap mengapresiasi droe ka neumulai dari awai adalah dari 2020, walaupun ka lheueh lôn surukan dari 2008, 2009, ternyata alhamdulillah mandum-mandum masa 2020, 2021 baru menyatakan diri. Tapi saleuem peumulia lôn nyang sangat lambong kepada ASF. ASF adalah peuninggai wali nyang gohlom meulangkeh. Dari peue nyang ka geuamanahkan wali sampoe uroe nyoe, ASF nyoe mantong dithée, mantong disegani, mantong ditakuti. Tapi nyang laén gohlom beuh, nyang laén gohlom. Nyoe peureulée disegani, nyoe peureulée ditakuti, nyoe peureulée dihargai, nyoe peureulée dipeumuliakan. Lanjutkan perjuangan lagée nyang ka geulanjutkan oleh wali. Susun kabinet, susun panglima, susun teuntara. Nyoe nyang peureulée. Bék jak peugah-peugah mantong di luwa. Nyoe ingat. Bék talakée komunikasi susah. Nyoe ingat. Kiban cara takeuneuk bri masukan, kiban keuneuk sharing. Tingkat geutanyoe nyang ka tasampaikan tiep saat, tiep uroe. Nyang na fitnah, meufitnah nyang na. Nyoe bék jak peugét seunambong peungkhianat. Harôh seunambong daripada peujuangan wali. Droeneuh Teungku Musana na garéh dari seunambong wali Teungku Hasan di Tiro. Harôh meunyoe neudong beuteugong lagée teupula. Bék na ragu-ragu. Bék na rasa takot keu peungkhianat. Bék sa hana meuhana mo. Nyoe nyang peureulée lôn teugaskan. Nyoe nyang peureulée lôn teugaskan ateueh nama GAM independen. Lôn kon aneuk buah ureuëng gasoe pun. Lôn kon aneuk buah. Kareuna lôn uroe nyoe teungoh lôn pasoe nyang kosong. Nyoe singoh ka na sistem keunegaraan lagée wali, lôn akan lôn seungab. Han akan lôn peugah haba sapeue lé. Nyan hak ureuëng droeneuh. Peue nyang neupeugah, neupeugah. Peue nyang neupeurintah, peurintah. Nyoe kamoe jeuet meuikot, meuikot. Tapi uroe nyoe, lôn punya hak nyang akan lôn peugah adalah peungkhianat han jeuet tabiarkan di Aceh. Harôh ganyang peungkhianat. Harôh teubiet peungkhianat ilée. Nyoe sangat berbahaya, leubeh bahaya daripada peunjajah. Nyan sabe ka lôn peugah. Meunyoe nyan gohlom ék tagulong, hana peue tajak peugah haba-haba laén. Hana akan beureujalan, kareuna meukaleueng ngon awaknyan. Ha, watée tapeubuet meukaleueng ngon awaknyan, tapeugah hana meuoh. Lam partai PA na awak GAM cit awai. Walaupun sekian nol sekian persen. Lam PNA meunan cit na anggota GAM. Lam PDA na cit anggota GAM. Lam Sira pun na anggota GAM. Nyoe kheueh konsep nyang jipeupeucah beulah aneuk bansa. Uroe nyoe ka 15 thon ka fungsi partai hana disampaikan sapeue, hana diselesaikan peulanggaran HAM di Aceh. Nyang na dipeukaya-peukaya droe hana diselesaikan sapeue-sapeue. Poin-poin peue nyang ka lheueh meujanji nyan. Jadi nyoe keuh dasar tanyoe, maka uroe top nyan meuligoe wali nyan, kon milék Malik Mahmud nyan. Top. Bék ureuëng laén hanjeuet jak saweue, hanjeuet jak saweue keunan. Sang-sang ata ngon péng droe geupeugét inan. Nyang na teuk awak-awak KPA mewakili padub droe nyang jaga-jaga, buet peue ho inan. Anggaran luar biasa, harôh sita nyan, harôh tanyong, audit. Anggaran padub ploh, padub 10 thon ka icok. Bék jeuet keu wali nanggroe sepanjang masa, bék sampai seumeu udeb. Nyoe wali nanggroe nyoe adalah wali provinsi. Bansa Aceh hana geuinginkan wali provinsi. Nyang geuinginkan oleh bansa Aceh lagée wali negara Teungku Hasan di Tiro almarhum. Meunyoe memang nyan hana ka jalankan untuk kepentingan nasional Aceh, top geudong wali nyan. Hana tamong lé. Hana lé anggaran-anggaran nyan untuk wali nanggroe nyang keupeue. Nyoe bisa membuat akan terjadi kesenjangan sosial apabila kapeukaya ureuëng-ureuëng padub droe, wahai Jakarta. Wahai Indonesia, bék kapeukaya ureuëng padub droe. Nyoe akan terjadi konflik baru nyang luar biasa, hai kapeutheun lé treuk. Nyoe harôh kusampaikan. Lôn hak untuk sampaikan nyoe. Maka top partai-partai keudeh kembali kepada GAM, negosiasi, meunyoe peureulée negosiasi, meuhan lanjutkan peue nyang lanjut. Nyoe hana hak lé geutanyoe, karena singoh kana peumimpin. Peue nyang dipeugah-peugah oleh peumimpin. Kru seumangat. Jroh Teungku meutuah, mandum nyang ka lôn seubut-seubut nan, geutanyoe beumeusaboh, beusaboh misi dan visi, beutapahami peusoalan Aceh. Peusoalan Aceh uroe nyoe ka lheueh lôn peugah, masalah MoU Helsinki nyan ka gagal, nyan ka maté, nyan ka tamat, berarti turunannya wali nanggroe top segel. Kan tu wali nanggroe. Lé nyang partai PA lokal nyan top segel, kan turunannya. Bék jak meuseunang-seunang ateueh peundeuritaan bansa Aceh. Bék jak peubloe peujuangan, jak cok mangat awaknyan. Hanjeuet tateurimong. Hanjeuet tateurimong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hanjeuet teurimong. Merdeka, merdeka. Hanjeuet teurimong. Bék hana tuho paham nyoe watée tapeugah nyang karat ateueh lôn. Ka lheueh lôn peugah lôn nyoe kon ureuëng nyang cok damé. Lôn nyoe kon kabinet negara. Lôn nyoe bansa nyang mengikuti kabinet negara. Bék na mita salah bak lôn, lôn sampaikan, toh nyoe, toh jéh bak lôn. Nyoe selesaikan ilée penjajahan ngon pengkhianat. Kru seumangat. Lôn lakée meu'ah Teungku, harôh lôn sampaikan ilée. Nyoe hana lôn sampaikan ilée peue nyang lôn sampaikan nyoe, nyoe hana beumakna lôn peugah program secara langsung nyoe. Nyoe barô lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh. Kru seumangat, Puspita Sari. Jroh, tamong, jroh. Saiful Armada, Muhammad Iksan, kru seumangat lôn jamak mandum. Haris Munandar, lôn jamak mandum. Kru seumangat. Nyoe keuh nyang lagée nyoe nyang peureulée neupahami. Nyoe lôn lakée meu'ah na nyang ureuëng tamong nyoe, kareuna lôn watée hana lôn peupanyang that. Jadi hana lôn teurimong lé ureuëng tamong. Nyoe keuh nyang peureulée neusimak, neusipreuk haba nyoe. Kareuna nyoe mungken hana ureuëng nonton le, atawa memang ureuëng hana jiteupeue na lôn peugah siaran langsung, kareuna hana lôn toh tag keunoe tag keudeh, biasa lôn program soe nyang ikot-ikot. Jroh Teungku Ridwan Dido nyang sabe aktif nonton, Muhammad Iksan, Haris Munandar, kru seumangat keu droen mandum. Saleuem bansa lôn nyang ditinggai di lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, mandum geutanyoe harôh tameusaboh droe ateueh keukuatan rakyat. Hanjeuet tabeudôh ateueh keukuatan beuseunjata, kareuna seunjata ka ikoh. Nyoe hanjeuet tabeudôh. Nyang jeuet tabeudôh adalah keukuatan rakyat, tameununtut, tateumanyong bak internal droe teuh, bak peumimpin droe teuh nyang barokon nyang peumimpin uroe ka jeuet keu peungkhianat. Uroe nyoe awaknyan hanjeuet lé taseurahkan sibeue-beue. Maka lôn peugah Panglima GAM harôh gantoe jeuet keu Teungku di Pasé, Al Mukarram Teungku di Pasé. Nyang ka lheueh tanyoe ikuti ka lheueh mandum, gobnyan mantong bak garéh peujuangan. Uroe nyoe apalagi uroe nyoe dari pihak-pihak nyang ka dianggap peue keu ka dianggap musoh lom keu Teungku ni. Bék teumakot Teungku ni, bansa Aceh likot droe mandum. Asai tapeugrak lom untuk keupeuntengan bansa. Ha, maka nyoe kheueh peundapat dan himbauan dan pikeran daripada lôn tuan sibagai aneuëk bansa. Lôn ba ateueh nama GAM independen. GAM nyang hana tamong lam partai, GAM nyang hana lam peumeurintahan. GAM nyang hana cok-cok sapeue jabatan sinan. Nyoe kheueh GAM nyang kheun meuwakili daripada TNA GAM, TNA inong. Meuwakili daripada mahasiswa, meuwakili daripada ulama, ulama muda, ulama tua, santri, mandum elemen masyarakat nyang ruang kosong nyoe, nyang mungken hanjeuet geubicarakan di gobnyan deungon faktor-faktor nyang mungken hanjeuet geusampaikan. Lôn nyang sampaikan, lôn nyang cok risiko, numpeue lôn akan lôn cok risiko. Hana peureulée ureuëng droe neucok risiko, tapi neujalankan peue nyang tasampaikan nyoe. Lôn hana teumakot ureuëng gasoe, kareuna na Allah nyang harôh lôn meutungkat. Kareuna uroe nyoe lôn bicara ateueh keupeuntengan bansa lôn, kareuna hanjeuet tajalankan saboh aturan huköm keutika meuikat mantong deungon otonomi. Kareuna bansa Aceh beujuang ateueh nama dasar huköm Al-Quran dan Hadis. Nyoe uroe nyoe peusoalan harôh taseuleusoikan. Kon jak peuselesaikan otonomi, jak cok partai, jak peukaya droe, jak peupeucah GAM, jak peukoh beudé-beudé TNA tu. Lheueh nyan hana tanggung jaweueb. Lheueh nyan watée na acara-acara rayeuk prueng, hantom taeu pidato-pidato dari si Malik nyan. Lagée di pidato untuk disambot 17 Agustus, lagée di pidato untuk sambot nyoe sambot jéh tu. Tapi giliran sambot bak 4 Desember diplueng, hana teubiet pernyataan lagée wali negara sampaikan saboh-saboh pidato. Nyoe beu ék neupahami, nyoe kon lôn provokasi, nyoe kon fitnah, nyoe real Teungku. Nyang lôn peugah nyoe. Peue hana lé darah ureuëng droe tu? Hanjeuet neupeupo darah nyoe. Jroh Teungku Muhammad Hanafiah di Denmark. Beutôi, World Human Rights Day falls. Jadi, bak tanggal 10 Desember ka beutôi. Nyoe keuh uroe nyoe bertepatan dengan 10 Desember uroe peringati Hari Human Rights ataupun hak asasi manusia, maka ka lheueh lôn peugah bunoe bahwa uroe nyoe seuharôh jih persoalan pelanggaran HAM di Aceh harus diselesaikan deungon na partai, deungon na ini, deungon na itu, deungon na si Malik, wali nanggroe, ternyata hana diselesaikan. Maka nyan keuh dasar lôn peugah, bubar keudeh wali nanggroe nyan. Segel keudeh. Kon watée lôn peugah tanggong jaweueb lôn na peugah soe neuk gantoe. Hana gantoe-gantoe. Tôb mandum. Bék hana neupahami. Neumeungerti gohlom neupeugah lé haba lagée galak. Hana tagantoe wali. Wali Teungku Hasan di Tiro, kecuali jeuet tagantoe wali negara, baru jeuet tagantoe. Nyoe wali nanggroe hana tagantoe. Bék hana neutuoh pham haba. Nyan segel, mandum segel. Turunan daripada MoU nyang ka tamat, nyan segel mandum. Hana lé peureulée. Berjalan lagée awai laju. Memang di Aceh mantong bersangkut ngon Indonesia, berarti geutanyoe na GAM, geutanyoe na TNA, geutanyoe na sistem negara di pengasingan. Jeuet tapeugét diplomatik, diplomasi secara tanpa kekerasan pun jeuet tapeugét. Geutanyoe punya hak. Karena untuk saboh-saboh hukum menuntut kemerdekaan nyan hak melekat bagi bangsa. Nyoe harôh ingat. Asai bék tapeugét deungon cara-cara kekerasan, keu kita nyoe hana mampu deungon cara-cara kekerasan. Tapi cara-cara persenjataan ka lheueh talakukan 29 thon nyang lalu. Ka lheueh talakukan. Karena uroe nyoe ka dibubarkan. Nyoe nyang jeuet uroe nyoe tapeusaboh droe ateueh nama rakyat menuntut. Ha, menuntut untuk takeumbalikan persoalan Aceh nyang terang benderang, bék lé meusom-som. Nyoe nyang peureulée taseupeugah, meunyoe memang harôh kiban-kiban sampaikan oleh Jakarta. Geutanyoe siap tateurimong. Peue mantong harôh sampaikan, meunyoe memang hana jeuet disampaikan lagée keupeuntengan bansa Aceh, tamuprang lom jeuet. Hana meudalée. Nyoe jih peugah, keupeuntengan uroe nyoe beuna komando lagée sot. Bék lé si Muzakir Manaf nyan. Nyang ka jeuet sambong jaroe Indonesia, ijih ka jeuet keu ketua partai, ijih ka jeuet keu ketua Pramuka, ka jeuet ketua KPA. Jadi nyoe harôh pahami, nyoe ka lheueh lôn ulang-ulang teungku-teungku meutuah. Jroh Teungku Muhammad Hanafiah saleuem lôn di Denmark. Dan mandum jajaran nyang na di luwa nanggroe, Kanada, Jepang, Australia, teumpat lôn tinggai, kru seumangat keu droeneuh mandum. Di Sweden, kru seumangat. Dan pat mantong droeneuh tinggai bansa lôn nyang na suaka politik, bék ya éh-éh na luwa nanggroe. Peugét aju peue-peue nyang jeuet. Sambong aju komunikasi, beupeujeulas aju, MoU nyan hana jeuet pakai, MoU nyan ka tamat, MoU nyan saboh peunipuan, peugét haba aju. Bék neuyue bak lôn sidroe. Ka lheueh lôn peugah haba, fitnah keunoe, fitnah keudeh lom. Meusu ureuëng-ureuëng droe mandum, beumeusigoe yue meusu. Kru seumangat, Abu Bakar Syekh Bugé, Abu Bugé di Denmark, kru seumangat, Kuala Raja, kru seumangat. Nyoe nyang peureulée tapahami uroe nyoe peusoalan Aceh, ka lheueh lôn peugah bunoe, jeuet nonton keumbali lôn hana lôn tôb, hana lôn hapus video nyoe. Nyoe lôn meukru-kru seumangat ureuëng droe mandum. Beuteuhah até, beuteuhah pikeran, beudipeupo darah lagée sot. Beumeuri ureuëng Aceh. Bék haba meugamom, gamom, gamom, gamom. Lagée ureuëng pajoh bu bungkôh hana ié putéh. Bék leumoh that lagée ureuëng jieb ié kupi pancong lam keudè gampông na hana teumon. Bék meunan. Beumeuhi bansa Aceh, beumeuhi darah Aceh, beumeuhi karakter Aceh. Dan peugah haba, beutateupeue pat masalah, baru jeuet taselesaikan masalah. Meunyoe tateumakot sampaikan masalah, dasar toh jeuet neuselesaikan masalah. Meunyoe hana-hana meuoh ngon pengkhianat, sedangkan pengkhianat nyang peugöt kehancuran di Aceh uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham oleh droeneuh. Lôn hana keupeuntengan sapeue, lôn hana teumeukot sapeue ngon awaknyan. Nyawöng bak Allah. Watée lôn peugah haba nyoe, lôn risiko idrop, lôn risiko ditimbak. Hana kupeugah lagée, ka lheueh tacok padub na treb risiko, kejar-kejaran, umpet-meuumpet, tasöm keunoe, tasöm udeh. Kiban dalam prang masa nyan. Alhamdulillah, geupeuseulamat lé Allah keutika gohlom watée geucok nyawa. Nyoe ingat. Bék uroe nyoe ka teumakot dum. Jroh Teungku Akin-Akin dan Ikhwani, kru seumangat keudroe mandum. Eunteuk haba lôn nyoe jeuet neucok keumbali dari likot, neusimak keumbali, neusipreuk nyang hana neuteumé deungoe mandum. Lôn nyang tanggung jaweueb peue nyang ka lôn peugah haba nyoe. Jadi lôn lakée meuáh ureuëng lôn nyang ka tamong, syedara lôn nyang ka tamong han jeuet lôn cok, kareuna nyoe watée hana lôn treb that, seb sijeuem. Nyoe tinggai 10 minét treuk, lôn lakée meuáh. Untuk uroe laén, jeuet tapeugét forum untuk diskusi, neucok numboi lôn, akun lôn, neupeutamong lam forum droeneuh, jeuet tadiskusi meunyoe peureulée nan teumanyong. Lam siaran langsong nyoe, ka na le peundapat-peundapat han ibi peutamong ureuëng ilée. Meunyoe peureulée neupeugah haba ngon ureuëng laén i luwa treuk. Ha, maka lôn sampaikan bak droeneuh syedara-syedara lôn lakée meuáh. Bék sagai neupeuseudeh até, bék sagai salah pham keu lôn. Lôn nyoe saban lagée droeneuh. Lôn ka siab lôn cok tanggung jaweueb peue mantong, peue mantong risiko. Meunan cit ureuëng droeneuh. Bék darah Aceh tok lôn, beudroe mandum, beutanyoe mandum. Nyoe tanggung jaweueb geutanyoe. Kon geutanggung jaweueb sidroe-droe. Nyoe harôh neupahami. Ureuëng peungkhianat nyang harôh neulakée tanggung jaweueb kon bak lôn. Lôn kupeugah peusoalan Aceh uroe nyoe, tamita solusi beusama-sama. Lôn ka lheueh kubi solusi. Meunurot lôn, segel wali nanggroe nyan, segel partai-partai PA nyan, dan jajaran mandum segel nyang na turonan daripada MoU Helsinki nyan, nyang ka jeuet sibagai peungkhianatan, nyan keuh sumber peurpeucahan, nyan sumber keuhancoran. Nyan ka lôn bi pham dari 2008. Alhamdulillah, mandum aneuëk bansa lôn nyang lôn seubut-seubut bunoe, baik nyan Panglima Rambo dari Batée Iliek, baik nyan dari Pang Sumatra, Yolah Peureulak, baik nyan Teungku Tarzan Rimba, baik nyan Teungku dari Abu Laot, dan nyan lôn jamak wilayah-wilayah hana lôn seubut mandum dan bansigom Aceh. Alhamdulillah, mandum ka saléng meungerti uroe nyoe. Geutanyoe tapeukuat droe teuh. Bék tameupisah-pisah, bék tameupeukelompok-kelompok, nyoe akan digunakan oleh gob laén. Tameukuat droe teuh mandum. Uroe nyoe nyang peureulée tasampaikan meunan crah, meunan beukah, nyoe ban kondisi uroe nyoe. Hana islah, hana meuoh. Ka lheueh hana meuoh 15 thon. Peue lom? Ka lheueh tapeukaya awaknyan, peue lom? TNA kiban naseb. Payah jak ék bak mulieng dum, payah jak pot sawét dum, payah jak u laôt keudroe dum, payah jak mublang keudroe dum. Hah? Uroe nyoe nyang tamong-tamong di dalam partai nyan kon GAM mandum. Nyan ureuëng-ureuëng na pangkai untuk dibisnis inan keudroe. Nyoe neupham, hana peue na preh. Awaknyan hana jak keureuja untuk keupeuntengan neugara Aceh, ka jeulaih otonomi. Awaknyan hana jak keureuja untuk keupeuntengan jak tuntot peulanggaran HAM di Aceh, hana. Kareuna nyan awaknyan imita aman keudroe, nyang ka abéh lôn peugah. Jadi bék tapeusalah lé Indonesia, tapeusalah lé polisi, tapeusalah TNI. Ya awaknyan jalan tugas keudroe nan. Peue urosan? Apabila melanggar hukum, polisi ambil tindakan. Apabila melanggar ketertiban, keamanan, dan mengganggu, peue kheun NKRI di Aceh, TNI, na jajaran droe nyan, na Pangdam sampai u Muyueb. Ha? Dan Polda sampai u Muyueb. Sampai ka lheueh peugah jaksa, hakim, mandum awaknyan. Mandum awaknyan. Geutanyoe toh. Nyang na keukuatan beudé tajak koh-koh. Nyang na keukuatan TNA nyang saboh kong lagée teupula ka tapeuroboh. Pane lom? Watée lôn peugah neupeubeungéh keu lôn. Hana jeuet peugah lôn peugah. Tapi neupahami peue nyang ka lôn peugah. Jroh, Teungku Abdullah Air, Irwandi Indra, lôn seubut-seubut siat treuk, Adelin. Jadi peue nyang ka lheueh lôn peugah nyoe jeuet neusimak keumbali. Kru seumangat droeneuh mandum bansa lôn nyang na di lintas barat sampai keu Aceh Tenggara. Na lintas teungoh sampai keu Gayo Luweus, Takengon, Beuneueh Meuria, mandum sampoe u Bireuen keunoe. Lintas timu sampoe dari Aceh Teumieng, Peureulak, Idi, Pasè, keumbali lom u Bireuen, Sigli, Pidie, jajaran sampoe troh dari Batèe, Laweueng, beutroh keudeh Geumpang, teumpat markas. Nyan beuneuteupeu oleh droeneuh mandum. Dan jajaran lintas timu, lintas barat, hanjeuet lôn kheun sidroe-droe keu ureuëng droeneuh mandum, lôn jamak keu mandum aneuëk bansa nyang ka muphom. Nyang hana muphom, neupeuphom, neumeudoá bak Allah, seumoga ureuëng-ureuëng nyang ka meulanggeh nyoe beu tobat, beu lakée meuáh. Ureuëng-ureuëng nyang ka ikot peungkhianat beu mundo keulayi, beu lakée meuáh, beu tamong lagée kota lagée sot, meupeulée maruah. Meunyoe peungkhianat hana mungken jilakée meuáh lé bak tanyoe, kareuna ka kaya, ka seunang awaknyan, tapreh maté mantong. Maka keu ureuëng-ureuëng laén, neupeugadôh pham-pham brok, brok até neupeugadôh, neupeugleh até. Meunyoe hai neukaji gob, bék neukheun barangkapeue, keucuali peungkhianat nyang ka jeulaih. Keu ureuëng laén, nyoe udeb lam huköm Indonesia, beuneuphom. Meunyoe kira-kira meulanggeh pikeran, kheun laju, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyan jeuet neukheun, bék na peugah lé neukirém nyoe, neukirém lé jéh, nyang hana jeulaih-jeulaih. Ureuëng nyang keu jeulaih nyoe neubiarkan. Nyoe hana trang telepon. Hana leumo telepon tanyong bak ureuëng nyang kana. Hai lôn abi peunjelasan meulimong juta ureuëng. Ureuëng nyang peungkhianat nyang ka jeulaih taganyang ilée. Jroh Azhar Tara. Ya, lôn emosi nyoe kon kareuna emosi pribadi. Emosi lôn watée lôn kalon bansa lôn nyoe ban kai peulaku, mantong nyang na pake-pake sama aneuk bansa. Peugöt lé grob beuleuleung pake lé lam grob. Padahai tapeugöt grob nyoe jeuet keu silaturahmi. Tapi watée tatamong lam grob, na lé aneuk-aneuk peungkhianat tamong lam grob. Dipeugah lé macam-macam, keudroe ka leupah tamuplueng-plueng, payah tamububar-bubar lam grob. Nyan ban ka kondisi Aceh uroe nyoe. Nyoe dop ka tapeutrang mantong keu tanyoe nyang peusalah. Dipeusalah tanggai 26, dipeusalah begini, dipeusalah begitu. Kiban jeuet tajalankan meunyoe lôn sidroe. Seumeuntara aneuk bansa mandum diganyang, dihalang, dihadang. Ka neukalon keudroe kiban dihalang, dihadang. Ilôn lagée mampu uroe ka lôn sampaikan, nyoe ruang nyang jeuet lôn peubuet, lôn peugah. Nyoe nyang jeuet lôn peubuet. Mandum toh na bideueng, bideueng droe cok, bideueng droe maséng-maséng. Kiban hana jeulaih-jeulaih dan peugah haba. Jroh Teungku Puspita Sari, Cut Puspita, Jan Junaidi, Junaidi. Göt, teunang lôn. Tapi meunyoe untuk peungkhianat hana bisa lôn peuteunang. Hanjeuet lôn peuteunang. Meuhan meurajalela aju. Insya Allah Teungku Junaidi, meunyoe sesama aneuk bansa lôn teutap teunang. Insya Allah teunang. Kareuna lôn sabe lôn peugah, u mandum lôn buka pintoe meu'ah, lôn peumeu'ah ureuëng-ureuëng droe nyang salah pham keu lôn. Dan meunyoe lôn na nyang salah-salah lôn meusu keu droeneuh, seucara pribadi keu droeneuh, lôn lakée meu'ah. Tapi seuingat lôn, lôn hantom lôn kheun pribadi ureuëng-ureuëng droeneuh. Hantom lôn kheun, kareuna kon droe nyang cok masalah uroe nyoe. Nyang cok masalah jih geurombolan Peureute Malik nyang tinggai jih sidroe teuk inoe. Nyang tinggai jih ngon Muzakir Manaf sidroe teuk. Seudangkan Teungku Bakhtiar Abdullah ka geuteubiet. Ha? Dari MoU Helsinki. Nur Juli ka geuteubiet. Teungku Nur Juli. Peue hana mata hanjeuet kalon. Arti jih uroe nyoe tinggai Malik Mahmud lam istana nyang paleng rayeuk sidroe dimeuseunang-seunang. Deungon anggaran luar biasa. Seudangkan anggaran nyan kon untuk jijok keu aneuk yatim keu janda. Padub na 40 miliar nyan, padub na meunyoe tasipreuk keu aneuk yatim ka na rumoh-rumoh aneuk yatim, rumoh-rumoh duafa. Bék watée enteuk na rumoh duafa nyang takalon inoe kiban hanco udeb, peusalah lé sesama geutanyoe. Watée hai tabantu, hai tabangun lé geutanyoe pribadi. Kalau neupeugah konsep wali adalah negara nyang tanggung jaweueb keupada rumoh-rumoh nyan ureuëng sebagai bangsa. Negara harus tanggung jaweueb pendidikan. Kalau na konsep wali. Karena geutanyoe uroe nyoe hana negara, nyang na provinsi, ka keu lagée nyang provinsi. Anu neuulang dari apa nyang geusampaikan di wali nyan kheun amanah wali. Ureuëng nyang ka tateupeue amanah wali, ureuëng nyoe hareuga maté meurdehka. Nyan amanah wali. Pakon tacok otonomi? Pakon lheueh nyan tapeusalah ureuëng laén? Jroh Teungku Ilham Amphon, Ilham Pasé. Jroh, insya Allah. Nyoe niet ikhlas, keuteupanggilan, hana soe gaji, hana jabatan. Geutanyoe tapeutrang masalah bansa teuh Teungku Ilham Pasé. Hana soe peurintah, hana gaji, hana sapeue. Ka tapeugah wa kulja, nyang ka neuteupeue keudroe mandum. Han ék lôn bri peunjelasan sabe-sabe. Ureuëng nyoe peungkhianat meurajalela laju. Jroh Teungku Amphon, Zulkarnain. Nasib Tuboh, Iqbal, lôn jamak ureuëng droe mandum. Eunteuk neuulang video nyoe meunyoe peureulée neudeungoe mandum, neusipeuet keu aneuëk bansa nyang gohlom deungoe, neupeuluah, seumoga bri paham bahwa nyoe keuh kondisi Aceh real, nyoe keuh cara solusi nyang harôh tacok lé tanyoe. Pakon lôn ulang-ulang, seumoga na nyang ban nonton, beukamuphom laju, bék geukira peue prak lé ureuëng nyan. Sampoe keunan paih lôn pike, lôn jaga peurasaan ureuëng droeneuh. Paih ka lheueh lôn peugah ideh ilikot, tapi ureuëng droe ban tamong. Jroh Teungku Rahmat Oke nyang sabe aktif, kru seumangat keu droeneuh. Meujamak keu rakan-rakan droeneuh mandum, pat mantong neutinggai. Baik nyang di Malaysia, di nanggroe jiran nyan, mandum droeneuh adalah sentral peujuangan. Neumeusaboh, bék neupeugah grup untuk meupaké lam grup, beujeuet keu grup silaturahmi, beujeuet grup untuk peukuat untuk tatuntut peungkhianat nyan. Seumoga beutroh reuncana nyoe, saboh-saboh fase, saboh-saboh tahap tajalankan. Hana mungken tareugam mandum, saboh-saboh ilée tareugam. Nyoe nyang peureulée, sampaikan mandum. Jroh Teungku Mukhtar. Insya Allah Teungku Mukhtar seumangat, kru seumangat keu droeneuh dan jajaran droe, rakan-rakan droeneuh. Pat mantong. Teuntée, lôn teutab teubuka Teungku. Jeuet neutelepon rot likot, tapi hana lôn jok nomor telepon, eunteuk lewat-lewat nomor messenger jeuet neulakée. Berarti nyang ka serius lôn jok. Hanjeuet lôn sipreuk mandum hana lôn turi-turi ureuëng treuk. Ha, jadi nyang ka lheueh lôn sipreuk awai sigoe hai lôn teurimong 10 ribée. Jiteumé phon hana tateumé teurimong nyang haba-haba laén. Maka hana lôn sipreuk telepon. Jadi ureuëng-ureuëng nyang peureulée telepon, jeuet neutamong lewat messenger neutanyong. Neutelepon ilée, beuneuturi ngon lôn ilée, barô jeuet lôn jok. Ha, meunyoe hana meuturi ilée hanjeuet lôn jok, hana lôn turi wajah droe hanjeuet lôn jok. Nyan lôn lakée meuáh. Ha, jadi lôn teubuka neucok akun lôn neupeutamong dalam forum-forum, lôn siap lôn diskusi. Karena nyang lôn peugah nyoe ateueh hal nyang real. Teungku Amphon Zulkarnain. Kru seumangat nyang mulia Teungku Amphon. Jroh Syeki melanjutkan Jroh beutôi. Nyang keuh meurajalela, nyang ka muphom cit ka man tadeungoe dari nyoe ka ureuëng-ureuëng nyang ikot-ikot peungkhianat nyang ka jeuet keu peungkhianat hana jeuet tamong lé. Karena uroe nyoe nyang tamong nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka muphom, nyoe peuluah laju. Nyoe meunan cara jih. Untuk tapoh nyang para-para peungikot peucungak-cungak nyang asée-asée peulacak nyan tamong ureuëng droeneuh sipreuk beuluwa. Jadi meunyoe ku tadeungoe nyang ka jeulaih jak dukung-dukung peungkhianat, neutanonton video bék awai hana peue tadeungoe. Ujong-ujong jak bela ureuëng-ureuëng nyang ka salah nyan. Keupeue? Maka inoe jajaran baik di lintas barat, lintas mu, bentuk aju keukuatan lagée sot ateueh nama GAM, tapi bék neupeugét saboh keukerasan-keukerasan. Seumoga tapeulewat lé nyoe masalah peungkhianat. Maka nyoe Teungku Ni lôn teungoh teuingat lom, Teungku Ni Pasé, Al Mukarram Teungku Ni Pasé, droeneuh meugantoe panglima, ka lheueh teungoh koordinasi baik dalam maupun luwa. Tinggai droeneuh sambot, tinggai droeneuh peukuat laju jajaran, tapi teutap bék meulakukan hal-hal nyang meulanggar huköm. Nyan nyang lôn sampai peusan. Nyang peunteng nyoe segel lé kantô wali, bék hana mo. Ha, ban karoe jeuet keu panglima, bék teuh hana mo. Ha, nyan segel lom kantô-kantô partai hana peureulée anuan. Segel keudeh. Ha, jadi toh kembali kepada perjuangan yang independen, perjuangan GAM yang independen. Hana berdasarkan partai, hana berdasarkan gubernur, toh berdasarkan kekuatan droe teuh secara independen. Nyang hana deungoe peurintah, nyang hana seumah hal-hal laén. Nyoe nyang peureulée pahami. Nyoe keuh kheun independen. Bék watée lôn peugah independen, cawoe keunoe, cawoe keudeh. Peue ka masalah that lôn peugah independen? Ha, nyoe muphom. Jroh Teungku Laksamana Syah, bereh. Fakrul Abdullah, kru seumangat. Ha, nyoe ka troh sijeuem, lôn lakée meuáh ka troh sijeuem. Ha, dari poh 9 Nyoe ka poh 10 lewat 5 menit. Ha, sigoe treuk lôn kru seumangat keu droeneuh mandum. Lôn ateueh nama droeneuh meuwakili lôn peugah haba. Maka lôn peugah GAM independen. GAM nyang hana tamong lam partai, GAM nyang hana teurimong peurintah daripada bansa laén. GAM nyang mantong meusumpah ngon ideologi Aceh Merdeka, nyoe keuh GAM independen. Nyan neupahami. Walaupun lôn kon panglima droeneuh, walaupun lôn kon meuntroe droeneuh, tapi lôn nyoe bansa Aceh uroe nyoe nyang lôn pasoe keukosongan nyang ka dikhianati oleh peuté gerombolan Malik nyan dan Muzakir Manaf jajaran panglima-panglima nyang ka troe-troe pruet uroe nyoe. Tapi meunan cit panglima-panglima nyang ka troe pruet nyoe meunyoe memang ka sadar, jeuet tapeumeu'ah. Tapi beuna syarat. Syarat peumeu'ah, kon jak peumeu'ah-meu'ah lakée meu'ah, lheueh nyan jak karat lé bak bupati, jak karat lé lam partai, jak karat lé gubunur, nyan kon lakée meu'ah. Harôh beuteugas-teugas, harôh beujeulaih-jeulaih uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée uroe nyoe tamita sosok peumimpin. Lôn ka lôn peugah, lôn han jeuet lôn teurimong lôn peue mantong jeuet. Lôn bansa. Lôn han kon lôn peumimpin, lôn peugah ateueh nan GAM independen nyoe lôn cok keukosongan lôn peugah. Maka lôn peugah nyoe GAM independen, hana lôn peugah lôn peumimpin GAM independen. Lôn GAM independen, meuwakili pada droeneuh. Kareuna lôn hana mampu untuk jeuet keu peumimpin droeneuh. Lôn pimpin keuluwarga lôn gohlom mampu. Tapi nyoe lôn himbau-himbau ureuëng droeneuh, lôn peujaga-peujaga ureuëng droeneuh. Seumoga beulahé peumimpin lagée taharab. Alhamdulillah, uroe nyoe kana Teungku Musa Natiro, uroe nyoe kana Yusra Habib. Uroe nyoe ASF teutap nyan bak kayée paleng teuglom kreueh lagée teupula. Nyan nyang peureulée. Maka oleh sebab nyan lôn sering lôn peugah ASF nyoe harôh cok tindakan. Untuk ureuëng-ureuëng nyang ka peugöt-peugöt nyoe deklarasi nyoe, harôh peutanyakan kiban konsep, kiban reuncana. Bék tapeuleueh lé eunteuk ka jak lé lagée nyang ka-ka, jeuet keu teuseunambong peungkhianat. Na peue teuh abéh lom Pak Luyak teuh bansa. Hah? Nyoe saboh abad bisa abéh. Meunyoe baroe nyoe 15 thon, meunyoe tacok lam peujuangan 29, inoe ka 45 thon, siteungoh abad. Meunyoe kali nyoe han ék tajalankan peujuangan lagée amanah, maka saboh abad ukeue akan hanco Aceh, malah gadôh nan-nan Aceh, gadôh budaya, gadôh adat, gadôh reusam. Uroe nyoe mantong ka mulai gadôh. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Jadi, bék até lôn peugah keu lôn neupeusalah. Nyoe kiban trang lôn peugah, na trang lôn peugah. Lôn kon peumimpin droeneuh, lôn bansa Aceh. Ateueh nama meuwakili ureuëng-ureuëng droeneuh nyang hana sempat berbicara. Lôn nyang bicara. Ureuëng-ureuëng droeneuh nyang TNA uroe nyoe nyang mungken ka lalée na mita raseuki keudroe hana teupeu lé peureumeun nyoe. Lôn nyang peugah. Nyan tujuan lôn. Meunan cit aneuk yatim, janda nyang kadang-kadang ka seumeurah-seumeurah keudroe. Hah? Janda-janda ka seumeurah keudroe. Hana geuteupeue lé pike nyoe. Maka lôn nyang peugah. Lôn nyang peugah, meuwakili ureuëng droeneuh. Maka nyoe peuwakilan ureuëng droeneuh, meuwakili ureuëng droeneuh, bék lé piléh-piléh partai nyan. Tôb segel wali nanggroe nyan, bék sampai teumpat duek lé jih. Jroh, Abi Rusli Ismail, Sapriadi Adi. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn mandum. Nyoe lôn hana lôn piôh-piôh, tapi lôn akan lôn piôh keutika kana manajemen neugara di peungasingan. Awaknyan singoh kana kabinet, kana Mendagri, Menteri Dalam Negeri, Menteri Luar Negeri, Menhan, juru bicara, Menteri Keuangan, kana lôn hana meucéh lé. Geutanyoe taikot sibagai aneuk bansa. Tapi uroe nyoe mantong kosong hana dipasoe lé awaknyan. Nyang seuharôh jih nyang awaknyan nyang pasoe, maka bansa Aceh nyang pasoe, lôn meuwakili droeneuh. Pat salah lôn? Jroh Syam, Syam Kandang Syam, Julpan, kru seumangat. Rasa jih lôn hana ingin lôn teubiet ilée, lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh. Lôn weueh that até lôn kalon keuadaan Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang harôh neupahami. Nyan Teungku Ahmad Hanafiah di Denmark. Self determination is human right for Aceh. Jadi nyoe keuh, geutanyoe nyoe adalah hak independen untuk menyelesaikan persoalan human right, pelanggaran HAM di Aceh. Geutanyoe memang nyoe adalah hak bansa Aceh untuk mempertanyakan, menuntut dan meminta hal-hal yang peureulée tahidup lam huköm droe punya hak. Nyoe nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Maka bangsa-bangsa di dunia punya hak untuk lakée merdeka bak saboh-saboh negara yang bersangkutan, yang peukheun yang jadi bermasalah. Tapi beuna syarat. Na bangsa, ka lheueh geupeugah lam konsep wali. Na tanoh ié, na pasukan, na teuntra, na negara di peungasingan, na diplomasi. Nyoe lôn tanyong bak ureuëng droe mandum uroe nyoe. Peue na mantong na bangsa Aceh uroe nyoe nyang nuntut merdeka? Hana. Ka berlaku otonomi. Berarti ka gadôh syarat saboh. Nyoe lôn tanyong saboh teuk, na teuntra mantong? Hana, ka dibubarkan oleh Malik Mahmud. Na beudé mantong? Hana, ka ikoh-koh oleh peuté Malik Mahmud. Na diplomasi? Na diplomasi luwa. Na ASF mantong luwa. Nyang mantong glong kreueh di luwa nanggroe, mantong ASF. Na nanggroe di peungasingan? Gohlom na. Oh, ka lheueh na tanggai 2 Desember baroe geudekrek, nyan tatanyong tu. Meunyoe ka na, ya, ka berarti na dua boh ka. Tapi meunyoe kheun na negara di peungasingan, berarti na kabinet. Na kabinet. Nyoe neupahami, nyoe kon peugah haba provokasi. Nyoe peugah lagée real berdasarkan konstitusi negara Aceh. Lagée nyang ka geubeuntuk oleh Wali Teungku Hasan di Tiro. Nyoe lôn peugah. Peue salah lôn peugah? Peue meulanggar huköm lôn peugah? Hanjeuet, memang nyan wali peugah. Lôn sambong haba wali. Peue keuh salah lôn peugah hana lé bansa Aceh untuk, hana salah. Ureuëng nyang ka tateurimong partai. Ureuëng nyang ka tapiléh-piléh gubunur. Ureuëng nyang tapiléh-piléh bupati. Ureuëng nyang tabubar tenda. Ureuëng nyang takoh beudé GAM. Hana lé. Tapi meunyoe neupeugah mantong na, beudôh. Suson lagée thon. Bék neupeugah salah lôn watée lôn peugah. Jroh, nyang keu lagée mantong, kru seumangat, pat nyang na salah lôn peugah, na meutajok atawa hana meutajok, lôn lakée meu'ah bak ureuëng droe. Dan ureuëng-ureuëng droe nyang neupeupham keu lôn, nyang brok até keu lôn, nyang neukheun beurangkapeue keu lôn, nyang droe-droe neuh seubeutôi jih ureuëng nyang beutôi-beutôi bak garéh Aceh Merdeka, tapi kareuna droe han ék neupeupham nyang beutôi lom keu lôn, maka neupeupham brok keu lôn, lôn peumeu'ah. Beuglah droeneuh ngon lôn. Beuglah droeneuh ngon lôn, bék na desya ngon lôn. Tapi si peungkhianat hana islah lôn jak lakée meu'ah bak awaknyan. Hana islah lôn jak lakée meu'ah bak awaknyan. Kareuna nyang lôn peugah nyoe adalah awak nyoe ka ilakukan keujahatan nyang luar biasa untuk ideologi Aceh Merdeka. Hanjeuet lôn lakée meu'ah, awaknyan harôh meu'ah, awaknyan harôh taadili. Bék teumakot keu awak nyang padub droe, Malik sidroe teumakot. Nyoe kareuna awak nyang ka ijaga oleh TNI polisi. Kareuna awak nyang ka jeuet sambong jaroe Indonesia. Muzakir Manaf teumakot, nyoe mungken. Kareuna awak nyang ka ijaga oleh TNI, ka ijaga oleh polisi, kareuna nyan ka aset negara Indonesia. Nyoe beutôi. Peu kheueh harôh teumakot sepanjang masa? Ka kon lé bansa Aceh. Ka kon lé karakter ureuëng Aceh. Ka habéh bak di Aceh. Ka hana lé. Ka hana lé Aceh. Tapi lôn yakin, bansa lôn kon bansa peungecut. Bansa lôn kon bansa teumakot. Bansa lôn kon bansa lawét. Bansa lôn hana siap jeuet keu budak. Tapi kareuna baroe geuh hana muphom, hana geupeupham lom kiban ipeungeut di awaknyan. Tapi alhamdulillah, ureuëng nyoe ka geupeupham dan ka geuteupeue sijauh toh ka ipeungeut lé Peuté Malik dan Muzakir Manaf. Jroh lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.